Mau taeaʻe, mau tuahine, tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra i te pū haʻaparareraʻa, mai roto atu i te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua tātou pāʻatoʻa e fārerei nei i roto i teie nei mau rāveʻa. Nō reira, tē hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo e faʻatae i te tāpaʻo aroha i te mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa, i roto nā taʻamotu i Pōrīnetia tāʻatoʻa nei, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra. E tē vai atoʻa ra paha ʻoutou i roto i te mau fare utuuturaʻa, e faʻaroʻo noa mai ai, e tae noa atu ʻoutou i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, i te vāhi tei reira ʻoutou, ʻoutou atoʻa e rātere haere ra, nā niʻa i tō ʻoutou mau faʻaroʻo, ʻia faʻaroʻo noa mai ai teie nei haʻapurororaʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i te parau mau nāna. ʻO tāna ra hoʻi parau, te parau mau. Nō reira, i roto ā i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te fārereiraʻa, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te tuhaʻa o te parau a te Atua, i niʻa hoʻi i te upoʻo parau nō te tuatāpapa atoʻa, tā tātou e rātere mai, ʻoia hoʻi te parau o nā merahi e toru nā te reva. E te upoʻo parau rahi i roto i te ʻāvaʻe e toru nei. Nō reira, i roto pū ia tātou, roto i te mea haʻapurororaʻa, tē vai nei te ʻorometua Hiro Isner, e tae noa atu i te ʻorometua Freddy. Nō reira, i ʻō i te ʻorometua Hiro, faʻatae atu nei te tāpaʻo aroha ia ʻoe ʻo tē ʻāmui mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa. ʻIa ora na, ʻia ora na, taeaʻe Anselme, ʻia ora na te ʻorometua Freddy, taeaʻe Mauna, tae noa atu i teie nei mau hoa tō tātou tē faʻaroʻo noa mai nei. E ʻia maitaʻi roa tātou i roto i teie nei taime, taime faufaʻa rahi mau ā roto hoʻi i teie nei hepetoma ʻāpī, teie nei tuatāpaparaʻa, teie nei haʻapiʻiraʻa ʻāpī, e ʻia haʻamaitaʻi, ʻia arataʻi mai te Atua ia tātou i roto i teie nei taime faufaʻa rahi mau ā. Māuruuru. ʻOia, māuruuru, ʻoia atoʻa te ʻorometua Freddy, fārerei atoʻa mai te tāpaʻo aroha, i te tahi manaʻo nō ia ʻoe. ʻOia, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, tae noa atu i te ʻorometua Hiro, taeaʻe Mauna, e te mau taeaʻe atoʻa, te mau tuahine e faʻaroʻo mai ra i te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia haʻamaitaʻi ʻāmuhia tātou i roto i te aroha faito ʻore o tō tātou Atua. ʻOia, māuruuru, ʻoia mau, e tiʻa atoʻa te faʻatae i te tāpaʻo aroha, te faʻaitoito i tō tātou taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou nei mau mātini nō te haʻapurororaʻa, e nehenehe ʻia tupu i roto i te maitaʻi e te hau. Nō reira, ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra, tā tātou tumu parau i roto i teie mahana ʻāpī, ʻoia hoʻi te haʻamoriraʻa i te Atua poiete. Nō reira, hou rā tātou e haʻamata ai, e ani noa vau i te ʻorometua Hiro nāna e faʻaoti mai tō tātou pure haʻamataraʻa. Nō reira, pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu. Māuruuru nō te mea, te vāhi ʻāpī ʻua hinaʻaro ʻoe i tāua parau mātou. ʻIa nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi ia mātou, ʻia tauturu ia mātou, ʻia ʻiriti mai i tō mātou nei mau manaʻo, ʻia māramarama maitaʻi mātou, roto i te mau uiraʻa e hau atu ra, roto i te mau pāhonoraʻa e hōroʻahia atu i teie nei poʻipoʻi. Nō reira, ʻia arataʻi ʻoe i teie nei tāuʻaraʻa parau nā mātou, e tae noa atu i te taime faʻaoti atu ai. Tei tā mātou nei pure, e ani atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, tātou pāʻatoʻa e peʻe mai ra i teie nei faʻanahoraʻa, te upoʻo parau nō te mahana nei, maori rā, e haʻamori, e nō teie ia hepetoma tāʻatoʻa, te upoʻo rahi, upoʻo parau rahi ia, nō te hepetoma tāʻatoʻa. E haʻamori i te Atua poiete. Tei roto hoʻi ia, i roto i terā tumu parau rahi, te parau nō te poroʻi a te merahi e toru nā te reva nei. Nō reira, e te ʻorometua Hiro, e nehenehe ānei ʻoe e review riʻi mai, faʻaʻite riʻi mai te mau manaʻo tā tātou e hiʻo mai, teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, i roto i terā tumu parau, e te hora faʻautuʻaraʻa. Hou tātou ʻōmua mai ai i roto i te haʻapiʻiraʻa nō teie mahana. E, ʻoia mau, roto hoʻi i teie nei haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai tātou i teie nei hepetoma i maʻiri ia tātou, te parau hoʻi nō teie nei hora, terā taime, terā taime tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, ʻia māramarama, e hau atu ra ʻia tuatāpapa, e aha mau ā te ʻohipa e tupu nei i te anotau hopeʻa, e te parau hoʻi nō teie nei haʻavāraʻa, teie nei haʻavāraʻa, e ʻere nā te taʻata, te haʻavāraʻa teie nā te Atua, nō te aha teie nei haʻavāraʻa, te parau hoʻi nō te haʻamouraʻa i te parau nō te ʻino, te parau nō te hara, te parau nō Tātani, e tae noa atu i te mau taʻata ʻo tei peʻe i tōna hinaʻaro, i ʻore ai rātou e auraro i te Atua parau mau. E ʻua nehenehe teie nei haʻapiʻiraʻa e tūʻati mai i niʻa hoʻi i teie nei hepetoma ʻāpī, te parau hoʻi nō te ʻārueraʻa i te Atua ʻo tei poiete mai ia tātou. ʻUa hinaʻaro teie nei haʻapiʻiraʻa e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou ē, Tē vai ra terā Atua poiete, terā Atua ʻo tei poiete mai te taʻata nei, ʻo tei hāmani te taʻata nei, e ʻua riro ïa ei taime ʻoaʻoa e te fānaʻo nō tātou, e ʻere ānei, ʻia nehenehe te Pīpīria i teie nei hepetoma, ʻia faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, ʻaita tātou mea topa noa mai terā mai niʻa mai te raʻi, mea poietehia rā tātou, mea hāmanihia tātou i te rima o tō tātou Atua, e ʻua riro ïa ei mea ʻoaʻoa, ei mea fānaʻo nō tātou, ʻite ai tātou ē, nā te Atua mana hope tātou i poiete, i tae mai ai tātou i roto i teie nei ao, i ʻoaʻoa ai tātou, e maitaʻi roa ai tātou, maoti rā te maitaʻi o te Atua. Terā paʻi te manaʻo nō te haʻapotoraʻa hoʻi ïa, e teie nei haʻapiʻiraʻa, te parau hoʻi nō te haʻavāraʻa, e te uiraʻa ʻo tei ui pinepinehia i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te parau hoʻi ïa nō terā haʻavāraʻa, ʻua ineine ānei tātou, e aha te mea e toe ra ia tātou, ʻia ineine tātou, ʻia tae anaʻe i terā taime, haʻavāhia ai tō te ao taʻatoʻa nei, i reira te faʻataʻahia ai te mau feiā ʻo tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, e te mau feiā ʻo tei ʻore i hinaʻaro i te haʻapaʻo i te parau nā te Atua. Terā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru nō te ʻōmuaraʻa o te mau manaʻo tā ʻoe e vauvau mai nei. Nō reira, tā tātou tumu parau, faʻahaʻamanaʻo faʻahou ā vau ia tātou, i te tumu parau nō te hepetoma ʻāpī tā tātou e rātere nei, terā ïa, e haʻamori i te Atua poiete. E te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai nā tātou nō te hepetoma, tē nā ʻō ra, i roto i te ʻApotarupo, pene 4 e te ʻīrava 11. ʻApotarupo, pene 4, te ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e au te hanahana iā ʻoe, e te Fatu, e te tura, e te mana, nā ʻoe hoʻi i hāmani i te mau mea atoʻa nei, e nō tō ʻoe hinaʻaro i mau ai, i hāmanihia ai rātou ra. Nō reira, teie tā tātou ʻīrava tumu, e hōroʻa nei au i roto i te manaʻo, i roto iā ʻoe te ʻorometua Freddy, te tahi manaʻo, nō niʻa i te ʻīrava, e te mau manaʻo tā ʻoe e nehenehe e ʻōmua mai nō te haʻapiʻiraʻa. Mai terā hoʻi e faʻaʻitehia ra i roto i te upoʻo parau, nō te tumu parau tā tātou e tuatāpapa nei i te hepetoma ʻāpī, ʻo tē nā ʻō ra e haʻamori iāna te Atua poiete. Te parau ïa, te manaʻo rahi, e parau ïa nō te haʻamoriraʻa, e te faʻataʻa-maitaʻi-raʻahia, ʻo vai te au i taua haʻamoriraʻa ra, tā tātou e faʻatae atu iāna, maoti rā, ʻōna ïa te Atua tei poiete mai te raʻi e te fenua, e te mau mea atoʻa tae roa mai ia tātou. I ʻō nei, i roto i terā ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho ra, e au te hanahana iā ʻoe e te Fatu, e te tura, e te mana, nā ʻoe hoʻi i hāmani i te mau mea atoʻa nei, e nō tō ʻoe hinaʻaro i mau ai, e i hāmanihia ai rātou ra. ʻO vai rātou, terā ïa mau mea atoʻa i hāmanihia, i hāmanihia, nā vai i hāmani, nā te Atua, ē? I roto ïa i te Tenete pene 1, ʻia haere anaʻe tātou i roto i te Ioane pene 1, tē haʻapāpū ra ē, taua Atua tei hāmani i te mau mea atoʻa, te mau mea ʻitehia, te mau mea ʻite-ʻore-hia, maoti rā, ʻo Ietu ïa. I roto i te ʻīrava 3, nā ʻō ra, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa, e ʻaore mea e ʻere i tāna i hāmani. Terā, te manaʻo mātāmua roa tāʻu e tāpeʻa mai ra, terā ïa manaʻo faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻia haʻamori i te Atua, nō te aha, nō te mea, nāna i poiete mai i te mau mea atoʻa. E ʻahari ʻaita ʻōna i poiete mai, ʻaita ïa hōʻē aʻe ʻohipa e vai nei. Te auraʻa rā terā mau taʻata atoʻa e parau nei, ʻaita paʻi rātou e tiʻaturi ra i te Atua, e mea tupu noa mai teie ao. Te auraʻa te reira manaʻo i roto, tē tāpū ra ïa, ʻaore rā tē tīnai ra ïa i terā manaʻo nō te Atua, nō te parauraʻa ē, tē vai ra paʻi te Atua tei hāmani mai i te raʻi e te fenua, e nō te mea i hiʻo-anaʻe-hia te raʻi e te fenua e te mau mea atoʻa, e tāpeʻahia mai ïa terā manaʻo, ā, e Atua rahi, e Atua mana hope, e Atua ʻite hope, e ʻua hāmani mai ʻōna nō tātou, ā, e Atua aroha noa, e Atua hāmani maitaʻi noa, e te ora i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa, e te parau ïa nō te Atua i te faʻaearaʻa, e tōna faʻaearaʻa, tē haʻapāpū maitaʻi ra ïa i muri mai paʻi i terā ʻīrava 31, tē nā ʻō ra, hiʻo aʻera te Atua i te mau mea atoʻa tāna i hāmani, e inaha, mea maitaʻi roa. Nā te aha e haʻapāpū terā mea maitaʻi roa, ē? Nā te parau ïa nō te faʻaearaʻa. Te faʻaearaʻa, te Atua i te hāmaniraʻa, te auraʻa ra, ʻua oti hope roa ïa, e te oti hope roa, tē haʻapāpū mai ra ïa, ā, teie Atua tei hāmani, e Atua maitaʻi roa, e Atua ʻaravihi, e Atua paʻari, e Atua māramarama, e Atua aroha noa, ʻaita ʻōna hinaʻaro ē, ʻōna anaʻe te fānaʻo i teie mau maitaʻi e vai ra i roto iāna, ʻua hinaʻaro rā ʻōna e ʻōpere, ā, te auraʻa ra, e Atua hōroʻa noa, e Atua rima mahora noa, i hiʻo e tātou i te mea, i te tātauro, e Atua 5 hora noa, e Atua ʻōpere noa, tano ai terā mau parau ē, i roto i te ʻOhipa pene 20, ʻīrava 35, mea maitaʻi aʻe te hōroʻa i te rave mai. Il y a plus de bonheur à donner que à recevoir. Paulo paʻi te reira mau mea, tē faʻaʻite noa mai ra, tē vai ra te Atua, tei poiete terā Atua, e Atua maitaʻi roa, ʻua tano maitaʻi hoʻi tātou ʻia haʻamori atu iāna. Māuruuru, e te ʻorometua Hiro, tē vai atoʻa nei rā tō ʻoe manaʻo faʻaravaʻi, ʻaore rā turu e taʻa ʻē atu i te hōroʻahia mai, i niʻa iho i te ʻīrava tā tātou te ʻApotarupo pene 4 te ʻīrava 11. Te mea faufaʻa roa rā e tātou i faʻahaʻamanaʻo, te parau nō te haʻamoriraʻa, e manaʻo tumu te reira roto i te puta ʻApotarupo. Terā tōna auraʻa, roto i teie nei, roto i te mau pene atoʻa, pene 14 hoʻi rā, tē faʻahiti ra te parau nō te raveraʻa tātou i te māʻitiraʻa, i te haʻamoriraʻa tātou i te Atua ʻo tei poiete mai ia tātou nei, ʻaore rā, te haʻamoriraʻa ia tātou i te mea i poietehia e te Atua, ʻoia hoʻi, ʻo Tātane ia. ʻO Tātane e mea ʻē ʻo tei poiete, ʻo tei hāmanihia mai. Teie nei, tē vai ra rā terā ʻaroraʻa nā roto i terā faʻanahoraʻa e piti e vai nei. ʻO Tātane iho ā, ʻaita ʻōna hinaʻaro ʻia piʻihia ʻōna, mea poietehia ʻōna, ʻua hinaʻaro ʻōna atoʻa ra ʻōna, ʻia faʻarirohia ʻōna mai te Atua ra te huru. E terā haʻamoriraʻa tā te taʻata e hinaʻaro e hōroʻa nō terā Atua ʻo tei poiete mai ra, ʻua pohe ʻo Tātane, ʻua hinaʻaro atoʻa ʻōna ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa, te mau merahi atoʻa, ʻia haʻamori atoʻa iāna mai tā rātou e haʻamori ra i te Atua. Eʻita rā, eʻita rā e tiʻa e haʻamori i te reira nō te mea, hōʻē noa Atua, terā Atua ʻo tei poiete ia tātou. E ʻua hinaʻaro teie nei tumu parau nō teie nei hepetoma, faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, hōʻē anaʻe Atua ʻo tei haʻamorihia, terā Atua poiete. E haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa terā roto i terā tumu parau, ʻo te parau e haʻamoriraʻa i te Atua ʻo tei poiete. Terā tōna auraʻa, nō te mea hōʻē noa Atua, e ʻere e piti Atua, ʻo vai tei poiete, ʻo te Atua anaʻe e ʻaita atu. ʻO Tātane, tē manaʻo ra ʻōna nehenehe tāna atoʻa e poiete, ʻaita, ʻaita roa atu nō te mea, mea poietehia ʻoia. ʻIte ia tōna pūai, tōna mana hōʻē ā e te Atua. Tē vai ra paʻi te mau faʻanahoraʻa ʻo tāna nehenehe e rave, ʻaita te mau merahi nehenehe e rave. Te mea faufaʻa roa rā roto i teie nei tumu parau, tē nā ʻō ra, haʻamori i te Atua poiete. Tei iāna rā te ora, ʻōna te pū o te ora, ʻaita tōna haʻamataraʻa, ʻaita tōna hopeʻaraʻa. Tē vai ra ānei te taʻata e faʻaau i te Atua, ʻaita, hōʻē noa Atua, nāna, ʻōna anaʻe tei poiete, e tei iāna anaʻe te parau nō te ora. E au ia tātou ʻia faʻahoʻihia mai roto i teie nei faʻanahoraʻa. E aha te tumu? Nō te aha teie nei haʻapiʻiraʻa mea faufaʻa roa nō te anotau tō tātou? Nō te mea, roto i te feruriraʻa tā Tātane e tuʻu nei roto i tō tātou mau feruriraʻa, ʻua tūrori roa i tō tātou nei mau manaʻo. E ʻua, mea nehenehe tātou parau, mea peʻapeʻa te reira, nehenehe tātou parau ē, ʻua manuia ʻo Tātane i te faʻatupuraʻa i te tahi mau manaʻo mā te parau ē, ʻaita tātou hinaʻaro i te Atua roto i tō tātou oraraʻa. On n'a pas besoin de Dieu. Terā vāhi fifi roa roto i te manaʻo o te taʻata, ʻo tā te taʻata i haʻamau, mā te parau ē, ʻaita vau hinaʻaro i te Atua, tē ora noa ra vau nā niʻa iho iāʻu, nā roto i tōʻu pūai, tē moʻehia ra iāna ē, mea poietehia tātou e te Atua. Te ora, ʻōna anaʻe te nehenehe e hōroʻa mai. Te parau nō tō tātou oraraʻa mure ʻore, ʻo te Atua anaʻe te nehenehe e hōroʻa mai. Nāna te ora, nā ʻōna te nehenehe e hōroʻa mai, e ʻaita e taʻata ʻē atu ā, ʻaita e Atua ʻē atu ā e nehenehe e hōroʻa i te ora, maoti rā tō tātou Atua ʻo tei poiete. ʻUa nehenehe, ʻua riro teie nei haʻapiʻiraʻa nō tātou e faʻahaʻamanaʻoraʻa, ʻeiaha e haʻamoʻehia. Hōʻē anaʻe Atua ʻo tei poiete ia tātou. Hōʻē anaʻe Atua ʻo tei hinaʻaro ʻia maitaʻi tātou, ʻia ora tātou, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe. ʻEiaha tātou e hāmani i te manaʻo ʻo tā te ʻenemi e tuʻu mai roto ia tātou ē, ʻaita tātou e hinaʻaro i te Atua. Ora mau roa, e tiʻamāraʻa tō tātou mā te parau ʻaita e hinaʻaro i te Atua. E au ra tātou ʻia māramarama maitaʻi tātou. ʻIa rave tātou i terā māʻitiraʻa, e utuʻa te tiʻa mai ra tātou. E aha terā utuʻa? Te parau ia nā te pohe. ʻUa ineine ānei tātou e fāriʻi i te reira? Tē tiʻaturi nei vau, ʻaita te Atua i hāmani i te taʻata ʻia nehenehe ʻōna ʻia pohe i te hōʻē mahana. ʻAita, e ʻere te reira te ʻōpuaraʻa tā te Atua. Tā te Atua ʻōpuaraʻa ʻia ora te taʻata nō te mea ʻua faʻaora mai ʻōna, ʻua hōroʻa mai ʻōna te ora i roto i te taʻata, terā ora nō ʻō mai iāna ra. E tōna hinaʻaro, ʻia ora tātou, ʻaita tōna hopeʻaraʻa. Terā paʻi te mau manaʻo mātāmua roa, māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru, ʻorometua Hiro, i roto i te ʻōmuaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē hōroʻa-atoʻa-hia mai ra te tahi mau manaʻo, mai te mea rā, ʻua matara riʻi mai ia ʻoe te ʻorometua Hiro. ʻIa au paʻi te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa e tātou, te mau ʻaivānaʻa nō teie nei ao, i roto atoʻa i terā manaʻo i parauraʻa mea, mea tupu noa paʻi teie nei ao. Mea tupu hape noa mai paha. E tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo, te ʻorometua Freddy, i roto i terā ʻōmuaraʻa o te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati o teie mahana nei, ʻāreʻa rā hoʻi te parau nā te Atua, tē haʻapāpū mai ra, mea hāmanihia te ʻunivera e te mana poiete. E, ʻoia, i roto i te mau manaʻo mātāmua roa, tē nā ʻō ra paʻi, e nehenehe paʻi tātou e ʻōhie i te manaʻoraʻa ē, nā hea parau, ʻua riro paʻi te mau mea atoʻa ia tātou, mai terā huru ē, tō tātou metua tāne, tō tātou metua vahine, manaʻo atu ra tātou ē, nō tātou roa paʻi teie, nā hea parau, te reira paʻi te huru o te manaʻo, e ʻia tae anaʻe mai i te parau nō te ora, e nō te oraraʻa, manaʻo atu ra tātou ē, teie oraraʻa tā tātou e ora nei, nō tātou paʻi e a muri noa atu, e? Tātou, tātou, ā? Tātou paʻi te mea, nā hea parau nei, te fatu e te tumu i te reira. ʻAita, te Pīpīria rā, te parau nā te Atua, tē hinaʻaro nei e haʻapāpū mai tātou ē te fatu o te mau mea atoʻa, te Atua ia, e te parau atoʻa nō tō tātou ora, te Atua ia, e ʻere tātou iho, e ʻere paʻi tātou iho te fatu nō tō tātou oraraʻa, te Atua ia. E te pāpūraʻa nō te oraraʻa nō a muri atu, ʻia ō atoʻa mai hoʻi ia terā manaʻo ē, te Atua, ʻeiaha paʻi te Atua i haʻamoʻehia, e manaʻo atu ra tātou, ʻaita, tātou ā te fatu i tō tātou oraraʻa, nā tātou e arataʻi, e ʻere paʻi mai te reira, nō reira, i haere roa i roto i te ʻōmuaraʻa, i roto i te taime poieteraʻa, faʻatere paʻi i roto i te taime poieteraʻa, te mau mea atoʻa i teie mahana, e tē fifi ra tātou, e au tātou i hoʻi roa i roto i te poieteraʻa, e māramarama ai. Terā hoʻi te tahi manaʻo, nā hea parau, pāpū maitaʻi, e faʻahiahia maitaʻi, e ʻo tē au ʻia tāpeʻa maitaʻihia, nō te mea te parau ra, e parau teie, ʻo tē faʻatomo ra ia tātou i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa. ʻO vai te Atua e au ʻia haʻamorihia, e ʻia au te ʻīrava, tē nā ʻō ra, terā ia Atua, nāna i hāmani mai te raʻi e te fenua, nāna i poiete mai te raʻi e te fenua, tae roa atu ia ʻoe. E tōna hinaʻaro, mai te parauhia e te ʻorometua Hiro, ʻua hinaʻaro ʻōna i tōna hāmaniraʻa mai ia ʻoe, ʻia ora ʻōna, e ʻia ora ʻoe, e ʻoia atoʻa, e a muri noa atu. E mā te haʻapāpū atoʻa, e terā rā ora, tā te Atua hinaʻaro ra, ʻia ora ʻoe, e ʻia fānaʻo ʻoe, e a muri roa atu, terā ia ora maitaʻi roa, terā ora faʻahiahia roa, ā? Tā tātou hoʻi paʻi parau noa mai ra, e tano ai hoʻi paʻi ʻōna ʻia vai e a muri noa atu, nō te mea, e oraraʻa faʻahiahia, e oraraʻa maitaʻi roa, ʻaita ia hōʻē tumu noa aʻe, e tano ai, ʻia tae i te hōʻē mahana, ʻua oti tau ʻia faʻahou terā oraraʻa, ʻaita paʻi ia, nō tōna maitaʻi, nō tōna faʻahiahia, nō tōna nehenehe, nō tōna ʻunaʻuna e te ʻoaʻoa atoʻa, maitaʻi roa, e au ai hoʻi e tano terā oraraʻa, te oraraʻa i tā te Atua, e oraraʻa mure ʻore, eʻita e au ʻia tāpū ia oraraʻa maitaʻi roa. Tāpeʻa noa mai hoʻi i terā manaʻo i roto i te Tenete pene 1, nō te mea faʻaora paʻi tātou i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa, haʻamori iāna tei hāmani, ā? E parau nei haʻamori iāna tei hāmani, tē nā ʻō ra ia nō te mea ia, e Atua maitaʻi roa, ʻaita hōʻē parau e nehenehe, nā hea parau nei, e faʻahapa iāna, ʻōna hoʻi te mātāmua, ʻōna hoʻi te faʻahopeʻa, ʻōna te Arefa, ʻōna te Ometa, ʻōna anaʻe, e ʻaita atu. Terā i parau hiʻo aʻera te Atua i te mau mea atoʻa tāna i hāmani, inaha, mea maitaʻi roa. E te reira mau mea atoʻa maitaʻi roa, tē haʻapāpū mai ra ia ʻōna e Atua maitaʻi roa. E te pūʻohu roa ra i terā maitaʻi roa, e parauhia ra, nā niʻa i te mau ʻohipa i hāmanihia, terā ia, ʻua faʻaea te Atua i tāna ʻohipa. ʻUa faʻaea te Atua, te haʻapāpū maitaʻi ra ia terā, ʻua oti hope roa, ʻaita hōʻē faʻahou ʻohipa e nehenehe e tuʻu mai, e mea oti nehenehe maitaʻi nō te tau e a muri noa atu, i roto i te parau nō te tau, i roto i te parau nō te fāito o te maitaʻi, e te ʻunaʻuna, e te mea tāna e hōroʻa mai, ʻoaʻoa anaʻe, nō reira. Nō reira ia teie parau e tano maitaʻi e hoʻi, i niʻa i te parau nō te haʻamoriraʻa, e faʻahoʻi ra hoʻi ia teie parau ia tātou, i niʻa i tā te Atua i parau mai i roto i tāna ture haʻapaʻo, haʻamanaʻo i te mahana hitu, haʻamanaʻo i terā Atua, nāna i poiete, e hōroʻa mai ʻōna i te tahi, nā hea parau nei, faʻanahoraʻa ʻo tē au ʻia peʻehia, nō te mea, haʻamori nei iāna ra, e faʻanahoraʻa atoʻa ia tāna i hōroʻa mai, i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa iāna, e ʻo tō hoʻi te parau nō te mahana i roto, nō te mea, nā te Atua te reira e faʻataʻa. Māuruuru, māuruuru te mau manaʻo e te ʻorometua. E, te manaʻo ra, haere tātou i mua, roto i te tuhaʻa tuatāpaparaʻa. E hiʻo mai tātou i niʻa i teie upoʻo parau, nō te upoʻo parau mātāmua, nō te mahana, nō teie mahana ia. Tē nā ʻō ra, hōʻē taeaʻe tāvini nō te ʻati rahi. ʻUa ʻite maitaʻi tātou, roto i tō Ietu haereraʻa mai i te fenua nei, roto i tōna ʻohiparaʻa, ʻua piʻi ʻoia i te tahi mau taʻata tupu, te tahi mau taeaʻe, e ʻua riro mai ei pipi nāna. Teie nei rā tāʻu uiraʻa, i roto i te ʻīrava i hōroʻahia mai nā tātou, roto i te ʻApotarupo pene 1 te ʻīrava 9, ʻo vai teie tāvini taʻa ʻē i roto i te ʻati rahi o tā Ietu e faʻahiti ra i teie nei? ʻApotarupo pene 1 ʻīrava 9. Te ʻorometua Hiro, nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai, e hōroʻa mai tō ʻoe manaʻo, tā ʻoe mau e ʻite ra, i roto i te ʻīrava nei. ʻOia mau, ʻApotarupo i te pene 1 ʻīrava 9, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo vau nei, ʻo Ioane, ʻo tō ʻoutou ia taeaʻe, e te au hoʻi i te ʻati, i te pātereia i te faʻaʻoromaʻi o Ietu Metia ra, i te fenua vau i parauhia ra ē, ʻo Patamo, nō te parau a te Atua e nō tāʻu ra faʻaʻiteraʻa ia Ietu Metia ra. ʻOia tē nā ʻō ra te parau nō teie nei haʻapiʻiraʻa, nō teie nei mahana, tē nā ʻō ra ē, hōʻē taeaʻe tāvini nō te ʻati rahi. I roto i te parau nō teie nei tumu parau nō teie nei hepetoma, te parau hoʻi ia nō teie nei haʻamoriraʻa i te Atua poiete, te vāhi parau tātou e nehenehe e tāfifi i roto i tō tātou nei oraraʻa, nō te mea, tē ora nei tātou i roto i teie nei ao. Tē ora nei tātou i roto i te mau faʻanahoraʻa, roto i te mau peu o teie nei ao. E ʻua māramarama tātou mai te peu, e ora noa tātou, haʻamau noa tātou i tō tātou mau tiʻaturiraʻa, tō tātou pūai taʻatoʻa i roto i te mau peu o teie nei ao. Nehenehe terā mau faʻanahoraʻa e haʻamoʻe ia tātou, tē vai ra hōʻē Atua i niʻa i tō tātou nei mau upoʻo, te Atua ʻo tē poiete ia tātou. I roto i teie nei faʻanahoraʻa, teie nei tāvini ʻo Ioane i niʻa i teie nei motu nō Patamo, ʻua tāpeʻahia ʻōna i niʻa i teie nei motu, ʻaita paʻi e parau tātou e oraraʻa fifi ʻo tāna e ora ra i terā ra taime. ʻAita rā teie nei ʻāpōsetolo ʻo Ioane i hinaʻaro i haʻamau tōna tiʻaturiraʻa, tōna feruriraʻa pāʻatoʻa i roto i te mau faʻanahoraʻa o teie nei ao, e ʻua māramarama ʻo Ioane ē, te mea faufaʻa roa, terā ia Atua ʻo tē poiete, terā Atua ʻo tē hinaʻaro e faʻatupu i te mea maitaʻi. E ʻua hōroʻa mai ʻo te Atua i te tahi mau parau poro, mau parau faʻaara i tōna ra tāvini, tōna taeaʻe ra ia Ioane, e au ia faʻaʻite, e au ia faʻaarahia. E ʻohipa faʻahiahia ʻo tā Ioane i rave. Noa atu ā te fifi i fārereihia iāna, ʻaita rā ʻōna e faʻatūroriroa i tōna mau manaʻo. E te vāhi fifi atoʻa, e te vāhi fifi i teie nei mahana. Nō te mea ē, e hiʻo paʻi tātou, e piri paʻi tātou. Nō te mea hoʻi, te mau faʻanahoraʻa o teie nei ao, e faʻanaho paʻi ʻōna i terā, tē vai ra terā, tē vai ra terā, tē vai ra terā. I roto i terā mau rauraʻa o te mau faʻanahoraʻa, e faʻanahohia tātou i roto i te mau faʻanahoraʻa o teie nei ao, nehenehe te parau nō te Atua e moʻe-roa-hia i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō te mea te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai nei, nō mua atu nei, e te mea e navenave ai tātou nō teie mahana. Mai te peu ē tē vai ra terā faʻanahoraʻa, mea au aʻe nāʻu i terā, nō te mea mai te peu ē, parau mau, tē nā ʻō mai ra te Atua ē, mai te peu hinaʻaro ʻoe e ora, haʻapaʻo i tāʻu ra parau. Mea ātea paʻi ia. Nō teie mahana, terā paʻi tā teie nei ao e hōroʻa mai ra, ʻua hinaʻaro vau ʻia ʻoaʻoa vau i teie taime. Parau mau terā ʻoaʻoaraʻa nō terā taime, e ʻoaʻoa te reira e tae ra atu e mahana, e mohoro hoʻi te reira. ʻĀreʻa rā terā ʻoaʻoa tā te Atua e hōroʻa mai ra nō tātou, ʻaita. Nō reira, ʻua riro te parau nō teie nei ʻāʻamu nō Ioane, e riro ei haʻapiʻiraʻa rahi roa nō tātou i teie nei mahana. Te mau fifi i fārereihia iāna, ʻaita ʻōna e faʻahuru ʻē i tōna tiʻaturiraʻa, ʻua haʻamau noa hoʻi Ioane i te parau nō terā Atua poiete. E te uiraʻa rā nō tātou tātaʻitahi i teie nei poʻipoʻi. I roto i te mea i fārereihia mai, i roto i te mea i orahia mai tātou, e aha te huru te parau nō tātou tiʻaturiraʻa i terā Atua? ʻAita ānei te mau faʻanahoraʻa, roto i te mau fifi e fārereihia nei tātou, e tāpeʻa ia tātou, ʻeiaha tātou e tiʻaturi faʻahou i te Atua, ʻaore rā, e taui i tō tātou manaʻo, mā te parau ē, parau mau te Atua poiete terā rā, ʻua hinaʻaro atoʻa ʻia maitaʻi roa vau, ʻia ʻoaʻoa noa vau, ʻeiaha paʻi ʻia peʻapeʻa roto i tōʻu nei oraraʻa, nō te mea, mea vāvāvī roa ʻia peʻapeʻa anaʻe vau, ʻua hinaʻaro ʻia ʻoaʻoa i teie nei mahana, e au tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi. Nō te mea te mau faʻanahoraʻa tō teie nei ao, e rave te ʻenemi i te mau faʻanahoraʻa atoʻa ʻia nehenehe tō tātou mau manaʻo ʻia aha, ʻia tūrori, e ʻia peʻehia roto i te mau peu nō teie nei ao. E au rā tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi. Haʻapaʻo maitaʻi tātou nō te mea, mau herepata anaʻe te reira. ʻIa ō roa tātou, i reira tātou nā ʻō, ʻua fifi teie ʻohipa. E au rā tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi. ʻEiaha tātou e faʻafifihia, e aha ia te ʻohipa e au. Nānā tō tātou mau mata i niʻa, mā te parau ē, terā Atua ʻo tē poiete. ʻAita ʻōna i faʻaruʻe ia tātou, tē vai noa ra, e tē mātaʻitaʻi noa mai ra ʻōna ia tātou, e tē hinaʻaro ʻōna e hiʻo ia tātou ē, e aha te mea ʻo tā ʻoutou hinaʻaro. Hinaʻaro ʻoutou i te tauturu, ʻua ineine te Atua i te mau taime atoʻa nō te tauturu ia tātou. Mai te uira rā, ʻua hinaʻaro ānei tātou i te tauturu nō ʻō mai te Atua, ʻaore e ʻimi noa hoʻi tātou i te tauturu nō roto noa hoʻi ia tātou. Terā paʻi te mau manaʻo, māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru, te ʻorometua Hiro, te tahi manaʻo tā hinaʻaro e hōroʻa atoʻa mai ra, mai te mea ra, ʻia ʻite ra tātou parau nō Ioane, tāpeʻahia ʻōna i Patamo, e tītī. ʻUa ʻite atoʻa ra tātou te tahi mau tāvini atoʻa, te tahi mau pipi tā Ietu, mai ia Petero, tōna pohe, mea faʻatātaurohia ʻōna, ʻua hurihia rā te upoʻo i raro. Te parau nō Pauro, mai te mea ra i roto ia ʻōna i te fare tāpeʻaraʻa, e tāpūrohia atu i tōna ʻarapoʻa. Teie nei, tē hiʻo nei au i te parau nō Ioane, mai te mea ra, ʻa faʻatītīhia ʻōna i niʻa i te motu i Patamo, e tē ora noa ra ʻoia, e roto roa atoʻa i tōna fare tāpeʻaraʻa, ʻa tāpeʻa tītīhia ʻōna i te motu, ʻaita te Atua i faʻaea i te paraparau iāna, e ʻua hōroʻa rā te Atua te tahi faufaʻa pūai, faufaʻa rahi roa atu, te parau nō te pāpaʻiraʻa i te puta ʻApotarupo. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe te ʻorometua Freddy, i niʻa i teie tuhaʻa nei? Tāʻu e ʻite ra, nā hea parau, te maitaʻi paʻi o te Atua, nō te mau taʻata atoʻa, tāna mau tamariʻi atoʻa o tē tiʻaturi atu ra iāna. Tē ʻite mai ra te Atua, mai terā hoʻi tā Ietu faʻaʻite ra, i roto i te aʻoraʻa i niʻa i te mouʻa. E ao tō ʻoutou, ʻia pari haʻavare mai, ʻia faʻaʻino mai, ʻia hāmani ʻino mai ia ʻoutou, nō tōʻu nei iʻoa, e ʻoaʻoa ʻoutou, e ʻouʻa noa i te ʻoaʻoa, ʻo te ʻohipa ia i tae atoʻa mai i te mau perofeta i tahito ra. Tē vai ra paʻi te reira manaʻo, ʻua ʻite rā te Atua, ʻua ʻite te Atua i te reira mau mea atoʻa, nō te mea, tei roto tātou i te hōʻē ao ʻaroraʻa, fānauhia mai tātou i niʻa i te tahua ʻaroraʻa, ʻaita tātou i fānauhia mai i roto i te pātireia, tei roto tātou i te ao, e te roaraʻa o tō tātou te ao i te vai noa ra, e pae noa hoʻi tātou i roto i te, e vai noa hoʻi terā ʻaroraʻa, e ʻo Tātani, eʻita ʻōna, e paruparu ā paha tātou e moʻe ʻo Tātani, i te moʻehia iāna, e hau roa atu ia i te tae nei te tau hopeʻa, nō te mea ʻua māramarama mai ʻōna te taime ʻōna e tīnai roa hia ai, te auraʻa, e riro atoʻa ʻōna e tuʻu mai ai, i tāna faʻanahoraʻa, i niʻa i terā faito teitei roa, ā? Te Atua rā, tē ʻite mai ra te Atua i te reira, tā te Atua rā e parau mai ra, parau noa mai ra ʻōna e faʻaitoito. Te poʻipoʻi nei, tē parau ra mātou, i roto paʻi i te parau nō te ora i te pātireia, e ʻere mea faʻaitoito, te auraʻa nō terā feiā tiʻaturi atu ra i te Atua, faʻaroʻo i te Atua, tāpeʻa te tiʻaturiraʻa, e faʻaitoito, mea faʻaitoito paʻi, e ʻere nō te feiā, nā hea parau, e paruparu, ā? ʻUa ʻite te Atua, e ʻua ʻite te Atua i te fifi e tae mai ra, e ʻua ʻite atoʻa te Atua ʻia faʻafānaʻo i teie tāvini, ia Ioane ia i teie nei, i teie motu, ʻoia anaʻe, ʻua ʻite te Atua nāhea ʻōna ʻia, nā hea parau, ʻia faʻaitoito, terā ia tā ʻoe e parau ra, ʻua hōroʻa mai ra te Atua i teie ʻōrama nehenehe roa, ā? Nō te parau o te puta ʻApotarupo, ā? Tō te Atua faʻaʻiteraʻa mai ia Ioane i te mau ʻohipa atoʻa e tupu, e tae roa atu i taua mahana ra e hoʻi mai ai Ietu. Tō te Atua hinaʻaro ʻia ineine maitaʻi tātou, nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, e i roto i te puta ʻApotarupo, tē faʻaʻite atoʻahia ra i reira, te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te ʻenemi e rave, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia ineine maitaʻi, ʻia ʻore tātou ʻia ineine nō taua mahana ra. Hōroʻa mai te Atua, ʻua faʻaara mai te Atua, ʻua faʻaʻite mai te Atua, e te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e te mau rāveʻa atoʻa e faʻaʻohipahia nei te ʻenemi i roto i teie nei ao. ʻUa faʻaʻite mai te Atua. Te auraʻa ra, e ʻere paʻi ia te mau taʻata nō te Atua i te feiā matapō, e haere noa ra i te ʻite, e tē haere tiʻa ra rātou i hea. Nō reira, mea faufaʻa roa ia te puta ʻApotarupo, ʻua ʻite atoʻa ia te Atua nāhea ʻōna ʻia faʻaitoito i tōna mau taʻata e hāmani ʻinohia ra, nā roto ia i te hōroʻaraʻa mai te ʻōrama, e te manaʻo atoʻa ra te Atua i te feiā atoʻa e fānaʻo. ʻIa taiʻo anaʻe paʻi tātou i te pene 21 i teie nei, tē parau ra te Atua e pāpaʻi, pāpaʻi paʻi i terā mau parau pauroa, ʻia nehenehe ia tōna mau tamariʻi ʻia ʻite, nā roto i taua mau parau ra, te parau nō te here, e te maitaʻi o te Atua, e nā hea parau, e faʻaitoitohia i roto i te faʻaruʻeraʻa i te ʻino, e hoʻi mai i te Atua ra. Te tahi paʻi vāhi e tāpeʻa mai ra, e haere anaʻe tātou i roto i te Mataio pene 4, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 8 e te ʻīrava 9, nō te mea tē tāpeʻa noa tātou i te parau nō te haʻamoriraʻa, ā? Te mau faʻanahoraʻa tā te ʻenemi e hōroʻa mai ra, nō te faʻatianiani, nō te rāmā, nō te faʻaʻohu i te mau taʻata nō te Atua, ʻia fifi noa atu, terā ia, te fifiraʻa, e haʻamoriraʻa ʻē ia i muri mai. Tē nā ʻō ra, ʻua arataʻi faʻahou atu ra te tiaporo iāna i niʻa i te hōʻē mouʻa teitei roa. E ʻua faʻaʻite mai ra iāna i te mau pātireia atoʻa o te ao nei, e tō rātou hinuhinu. ʻUa parau mai ra iāna, e hōroʻa vau i teie nei mau mea atoʻa iā ʻoe, ʻia tīpapa mai ʻoe i raro e haʻamori mai iāna. Tē taʻa ra paʻi parau nō te haʻamoriraʻa, tā te ʻenemi atoʻa, mea nā roto i terā mau rāmāraʻa, nā niʻa i te mau mea faʻahiahia o teie ao, e peʻe atu ai tātou i te mau mea faʻahiahia o teie ao, e ʻōhie tātou ʻia topa i roto i te haʻamoriraʻa ʻē. Hōʻē atoʻa i roto i te Taniera pene 3, e te ʻohipa tā teie ariʻi ʻo Nepukaneta i rave, hāmani mai ra ʻōna i te hōʻē tiʻi, ʻua parauhia mai i roto i te pene 2 i te ʻāʻamu nō teie ao, mea faʻataʻa maitaʻi ia te upoʻo o te tiʻi e ʻauro, haere mai ai i raro roa, mea ʻanoʻi te ʻauro e, mea ʻanoʻi te ʻāuri, e te fariva raea. Te hāmaniraʻa mai ra ʻo Nepukaneta, nō te faʻataui paʻi, e oti faʻaō mai i te parau nō te haʻamoriraʻa, e tiʻi ʻauro anaʻe ia. Tē taʻa ra ia tātou, te ʻunaʻuna o teie ao, te taoʻa nō teie ao, ʻia peʻe anaʻe i roto, e ʻōhie atoʻa ʻia peʻe i roto i taua fifi ra. ʻIa haere tātou i roto i te ʻApotarupo pene 18, e taʻa maitaʻi hoʻi ia tātou atoʻa teie, te parau paʻi nō te mau taoʻa e fānaʻohia e te taʻata, e taua mau mea ra, e topa hoʻi i roto i terā mau haʻamoriraʻa ʻē. I teie mahana, e piti noa hoʻi haʻamoriraʻa, mai tā Ietu hoʻi i parau, mai te taime ʻa topa i roto i te hara, e ʻitea mai ra, e piti, Taina ʻo ʻĀpera, e te reira, haere noa atu. Haere roa i te hopeʻa, e hoʻi anaʻe mai Ietu, e piti hoʻi, hōʻē pupu e parauhia atu, haere atu i te pātireia, hōʻē pupu, haere i roto i te auahi. Tātou, e hoʻi tātou i te Atua ra. Terā ia e tāparuparu noa hia mai, hoʻi tātou i te Atua. Tei hea Atua, terā Atua, nāna i hāmani mai te raʻi e te fenua, tae roa mai iā ʻoe. E te toparaʻa ʻoe i roto i te hara, ʻōna anaʻe te nehenehe e faʻaora i te taʻata mai roto mai te hara, nō te mea, ʻōna tei hāmani mai i te taʻata mai roto mai te ʻaita. E hoʻi anaʻe te taʻata i roto i te ʻaita, te Atua anaʻe te ʻite, ʻia faʻahoʻi mai i roto i te ʻoia. Terā Atua, nāna i hāmani mai mau mea atoʻa, nō te mea, hāmani mai ʻōna i te mau mea atoʻa, te auraʻa ra, tē māramarama ra tātou i muri mai i te reira parau ra, ā, e Atua maitaʻi mau ā, e Atua ʻaravihi mau ā, e Atua mana hope. Māuruuru, ʻorometua, nō te mau manaʻo. Terā te uiraʻa tā hinaʻaro e faʻatae nei. ʻUa fāriʻi mai ʻo Ioane i te mau parau, e te uiraʻa, e nō hea mai tōna, nā vai ʻāfaʻi mai, tono mai teie mau parau, e nō hea mai teie mau parau tā Pauro, tā Ioane i pāpaʻi i roto i te ʻApotarupo. ʻO vai te tumu nō teie mau parau i riro ai ʻo Ioane i te pāpaʻi? Tē vai ra paha mau ʻīrava, tei roto i te ʻApotarupo pene 1 hoʻi ia, e tae mai te ʻīrava 3. E te ʻorometua Hiro, nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo i roto i te reira tuhaʻa? ʻOia, mai te taiʻohia te ʻōmuaraʻa nō teie nei faʻanahoraʻa nā tātou roto i te pene mātāmua, te puta ʻApotarupo, i te pene 9, tē faʻahiti maitaʻihia ra te parau nō teie nei tāvini, teie nei ʻāpōsetolo ʻoia hoʻi ʻo Ioane, e aha te ʻohipa o tāna hinaʻaro, ʻo tāna e rave nei, ʻoia hoʻi te fāriʻiraʻa ia i te tahi mau parau, ʻo tā te Fatu nā roto i te Vārua Maitaʻi, nā roto i te mau merahi, nā roto i te mau feiā tono veʻahia, ʻia nehenehe ʻia faʻaarahia, ʻia parauhia, e ʻia nehenehe ʻia faʻaʻoruahia mai teie nei tāvini tō te Atua, i te pāpaʻiraʻa teie nei mau parau. E aha teie nei mau parau? Te parau hoʻi ia ʻo tei tuatāpapahia tātou i roto i te ao tere tuatāpapa, te parau hoʻi ia nō teie nei mau parau poro, teie nei mau parau faʻaararaʻa, mau parau faufaʻa roa, mau parau rū atoʻa, e au ʻia haʻapararehia. I hea roa, i hea ʻōna e Tahiti ana, e te mau vāhi atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau fenua atoʻa, nō te mea e ʻohipa faufaʻa roa teie. E faʻanahoraʻa teie nō te parau nō te ora, ʻaore rā nō te pohe mure ʻore. Nō te mea hoʻi mea faufaʻa roa, e ʻite roa ia, e tiʻa roa ia tātou ʻia tāuʻa ʻore teie nei mau parau faʻaararaʻa. ʻUa riro atu ra ia ʻo Ioane i te reira taime, hōʻē taʻata ʻo tē fāriʻi i te tahi parau faʻaara, faufaʻa rahi mau ā. E te ʻohipa o tāna e au ʻia rave, ʻeiaha e tāpeʻa noa nāna, e au ʻōna ʻia faʻahiti, ʻia parau, ʻia poro. ʻUa pāpaʻi ʻōna, e teie nei mahana, tē taiʻo nei tātou i teie nei mau parau poro, teie nei mau parau faʻaararaʻa, ʻo tō tā Ioane i parau ē, ʻa pāpaʻi noa atu nō te mea, e ʻere te reira mau manaʻo nō ʻō mai hoʻi ia Ioane, nō ʻō roa mai rā i te Atua. Nō te mea te manaʻo o te Atua, ʻia nehenehe hoʻi teie nei mau parau faufaʻa, ʻia porohia, ʻia faʻaarahia, ʻia parauhia, e ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama te parau nō te tuhaʻa ʻohipa o tā te Atua i ʻōpua nei nō te taʻata nei ʻia faʻaorahia te hōʻē, e ʻeiaha rā hōʻē noa aʻe ʻia pohe, ʻia ora pāʻatoʻaraʻa, e ʻia fāriʻi i te ora mure ʻore. Nō reira, ʻua riro teie nei mau parau faʻahiahia o tā te Fatu i hōroʻa mai, Roto i tāna pāpaʻiraʻa, ʻaita te Atua hinaʻaro ʻia vaiiho noa tātou roto i te ʻoreraʻa, roto i te maereraʻa, roto i te uiuiraʻa ānei. Te mea i te tumu ia tātou i te mau hepetoma muri mai te hepetoma, ʻia parauhia, ʻia faʻaarahia, ʻia faʻatavevohia te parau nā te Atua i roto i tō tātou nei mau ʻutuāfare, te mau vāhi atoʻa e haere tātou, e au tātou ʻia faʻaora. Tē hoʻi mai nei tō tātou Faʻaora Ietu Metia, e au tātou ʻia pārahi noa roto i te vai ineine ra. ʻEiaha tātou e hiʻo noa te mau ʻohipa e tupu nei. ʻEiaha tātou e moemoeā noa roto i te mau parau o tē parauhia mai, haʻamoemoeā ia tātou. Mā te parau ē, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa te reira mau parau, ʻa ʻoaʻoa i teie nei mahana, ananahi mai te pohe, ʻua oti hoʻi ʻohipa. Manaʻo te reira nō te hōʻē taʻata, ʻaita te Atua e ʻohipa ra roto i tōna feruriraʻa. Manaʻo te reira nō te hōʻē taʻata ʻo tē faʻaroʻo noa i te parau a te ʻenemi, tē faʻaroʻo noa i te parau a Tātane. I te peu ʻua hinaʻaro tātou ʻia ora, ʻeiaha tātou e faʻaroʻo faʻahou i terā mau parau haʻavare, terā mau parau faʻaturori i tō tātou manaʻo, faʻaroʻo rā tātou i te reo o te Atua ʻo tē paraparau mai nā roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. E mai te peu ʻaita tātou hinaʻaro, hinaʻaro te taiʻo, ʻa tuʻu ʻāmui tātou i tō tātou mau turi i raro, e pure tātou i te Atua, e ani tātou i te Atua, tē nā ʻō ra, e ʻimi mai ʻoutou iāʻu, e ʻitehia mai ʻoutou iāʻu. E aha te mea e toe ra ia tātou? ʻA ʻimi i te Atua, te taime tē ora ra tātou. ʻEiaha tātou e tiʻa ʻia pohe, ʻua pohe na te taʻoto ʻaita e ʻohipa e nehenehe faʻahou e hiroʻa. Te taime tē ora ra tātou, te mea ra tātou nehenehe e feruri. Paʻari, ani te Atua ʻia faʻaʻite mai e aha te ʻēʻa, e aha te ʻohipa e au ʻia rave, e faʻaʻite mai te Atua te ʻohipa e au ʻia rave. Mai te peu ʻua hinaʻaro tātou, nā te Atua tātou e arataʻi. Terā paʻi te mau manaʻo, māuruuru. ʻIa, māuruuru, ʻorometua, te tāpeʻa ra mea pāpū maitaʻi teie manaʻo, e ʻere nā Ioane iho e feruri nūmera, e roa te mau tuatāpaparaʻa i pāpaʻi mai ai te mau parau roto i te ʻApotarupo. Nō reira, e hinaʻaro ra vau e tāʻati teie manaʻo nei, i roto i te pāpaʻiraʻa tā te ʻāpōsetolo Petero. I roto i Petero 2, te pene 1, e te ʻīrava 19. Petero 2, pene 1, te ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra ʻoia i te pāpaʻiraʻa, tei ia tātou atoʻa te parau a te mau perofeta, tiʻa rahi roa atu ra ia i teie nei. ʻO te mea maitaʻi ia ia ʻoutou ʻia haʻapaʻo i te reira, mai te rāmepa e ʻanaʻana i te vāhi pōiri ra, e ʻia taiao, e ʻia hiti, e fetiʻa poʻipoʻi i roto i tō ʻoutou nā ʻāʻau. Te manaʻo, te ʻīrava e taʻi manaʻo e tāʻati i niʻa i te parau nō Ioane, ʻo Petero rā tei pāpaʻi i teie parau, ʻua tupu atoʻa te reira nōna. Tē vai ra ānei te tahi manaʻo, te ʻorometua Freddy, i niʻa i teie ʻīrava nei? E teie manaʻo, i roto i te ʻīrava, ʻia tupu ʻoia mai i roto i te ʻīrava 20, e te ʻīrava 21, e haʻapāpū mai te reira, e terā mau perofeta o tei pāpaʻi. ʻUa pāpaʻi rātou i tā te Vārua i parau mai ia rātou, e nō reira ia tātou i teie mahana, e rāveʻa tātou e māramarama ai, e au atoʻa ia tātou, ʻia pārahihia e taua Vārua noa ā, nā taua Vārua noa ā, tei ʻohipa i roto i te mau perofeta, i roto i te pāpaʻiraʻa, nāna noa ā e haʻamāramarama mai ia tātou, i roto i te māramaramaraʻa i te mea tei pāpaʻihia, e tauturu atoʻa ia tātou, i roto i te mea e ora, e tano maitaʻi atu ai te hinaʻaro o te Atua, e riro atu ai te reira ei parau ʻoaʻoa nō te taʻata, e hanahana nō te Atua, ā. I roto i te mea, pene 1, i roto paʻi ia i te parau nō Ioane, i te motu i Patamo, tē nā ʻō ra, e faʻaroʻo atu ra ʻōna i te reo i muri iho, faʻaroʻo paʻi ʻōna i te tahi reo, i te paraparauraʻa mai iāna, ʻo te ʻArafa, ʻo te ʻOmeta, mai terā, ʻia tae mai i te ʻīrava 17, hinaʻaro ra ʻōna ʻia ʻite ʻo vai teie reo, nō vai teie reo e parau mai nei iāna, tāna e faʻaroʻo ra, tē nā ʻō ra, e taʻu hiʻoraʻa atu iāna, hiʻo ihora vau i raro, tiʻa ihora vau i raro i tāna pae ʻāvae, mai te taʻata pohe roa ra. ʻUa tuʻu mai ra i tāna rima ʻatau i niʻa iho iāʻu, e ʻua nā ʻō mai ra iāʻu ē, ʻeiaha e mataʻu, ʻo vau te mātāmua e te faʻahopeʻa, ʻo vau teie e ora nei, pohe noa au, e inaha, e tiʻa vau i te oraraʻa e a muri noa atu. ʻĀmene. E tei iāʻu te tāviri o te pohe e tōhate, te auraʻa, terā e fatu, i parauhia Ioane te pipi herehia e Ietu, tāna iho ia i ʻite roa atu i niʻa iho i teie motu, terā fatu tāna e tiʻaturi ra, e ʻo tei faʻanaho mai iāna i te ʻite roa atu i roto i te ʻōrama, e ʻo tei parau mai iāna, ʻeiaha ʻoe e māhia atu, e faʻaitoito, ʻo vau teie, ʻo tei pohe, e ʻo tei tiʻa faʻahou mai, e tei iāʻu te tāviri o Hāte. E tiʻaturi nei au ē ʻo Ioane i te ʻiteraʻa atu ia Ietu, tōna iho fatu, e ʻoaʻoa rahi ia tōna i te reira taime, e te reira ʻoaʻoa rahi, tāna i ʻite paʻi i te reira taime, riro atu ra taua vāhi ra i niʻa i te mato, i niʻa i te motu o Patamo, i taime peʻapeʻa nā mua atu, nō te mea, ʻua arataʻi tītī i teie nei rā, ʻua riro ia mai te tahi vāhi nehenehe mau, nō te mea, ʻo Ietu, tāna i ʻite atu i niʻa i terā mau faʻahuruʻēraʻa, e tā Petero i parau ē, faʻaea noa mai tātou i ʻō nei, e hāmani i te tahi fare ʻie nō tātou, hōʻē nō mea, hōʻē nō Eria, nō Mōte, hōʻē nō ʻoe. Teie ia tā Ioane roa i ʻite mata roa atu, e ʻo tei faʻaitoito ia iāna i taua taime ra, e hōroʻahia mai nei, pāpaʻihia mai te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia, te huru o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e te mau mea atoʻa tā te ʻĒtārētia, te pupu taʻata o te Atua e fānaʻo, e te mau mea atoʻa tā te ʻenemi e faʻatae mai, e te reira e tae roa atu i te hopeʻaraʻa. Tā tātou ia e tiʻaturi nei e te reira, nō te maitaʻi o te Atua, e ʻua ʻite te Atua nāhea ʻōna ʻia faʻaitoito i tōna mau taʻata, ʻia roʻonohia atu tōna mau taʻata i te fifi e te aha anaʻe atu ā. Terā ia ʻīrava tā tātou i taiʻo mai, i maʻiri aʻe nei, i roto i te Taramo 50, ʻīrava 14, e te ʻīrava 15, ʻo te tūtia ra o te haʻamaitaʻi, tē hōpoi atu i te Atua. E tāpeʻa tātou i tā tātou e hue i tō tātou pae, nō te mea te auraʻa ra e Atua maitaʻi roa teie, e te mea e tano iāna, maoti rā ʻo te haʻamaitaʻi noa. Nō reira, i roto i te reira māramarama i teie Atua, tā tātou e ʻite atu ra, ʻia au i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, tē nā ʻō ra, ʻia tae ʻoe i te mahana e hohoʻa, e tiʻaoro mai ai ʻoe iāʻu, e taʻo, e nā, e faʻaora vau iā ʻoe, e riro ʻoe e haʻamaitaʻi mai iāʻu. Terā ia tā Ioane i ʻite, ʻua ʻite ʻōna i tōna Atua, terā Atua maitaʻi roa, e terā ia tāna e pāpaʻi ra i muri iho ē, ʻia ʻite pāpaʻi ra, e haʻamori ʻoutou i taua Atua ra nāna i poiete i te mau mea atoʻa. Māuruuru, māuruuru i te manaʻo, e te ʻorometua Hiro, tē vai ra ānei te manaʻo e pūʻoi nei iho i te ʻīrava parau, Petero 1, mai pene 1, Petero 2, pene 1, mai te ʻīrava 19 e tae roa mai i te ʻīrava 21 e faʻaoti atu ai. E te mea rā ʻo tāʻu hinaʻaro e haʻapāpū i roto noa hoʻi i te puta a Petero, roto rā i te Petero 1 ānei, pene 4 i te 22, te parau ia nō teie nei mau māuiui e māuiuihia nei e tātou, mai tā Ioane i māuiui nei i tōna ra tau. Nō te mea, te pinepineраʻa, tē manaʻo noa nei paʻi te taʻata ē, mai te peu ē, e maʻiti tātou i te Atua, i faʻatupu tātou i te hinaʻaro o te Atua, eʻita paʻi te fifi e topa mai i niʻa i tō tātou nei mau tua. Eʻita paʻi tātou e fārerei i te mau fifi. ʻUa nehenehe, ʻua hinaʻaro rā ʻo Ioane e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou te parau nō teie nei mau fifi, eʻita ia tātou e nehenehe e ʻape te reira i roto i tō tātou nei ra. E te reira hoʻi te huru o tō tātou ra i te fenua nei, nō te mea, tē ora noa ra te ʻenemi, tē vai noa ra te hara. Terā tōna auraʻa, e nā roto hoʻi tātou i te tahi mau taime, i te tahi mau fifi, mau fifi teimaha paha, i te tahi mau taime, terā rā, te mea pāpū, te mea faufaʻa roa nō tātou ʻia māramarama maitaʻi. ʻAita te Atua e vaiiho noa tātou anaʻe i roto i terā mau fifi, ʻua hinaʻaro te Atua e parau ē, tei pihaʻi iho atoʻa ʻōna ia tātou. Nō te mea tō tātou hinaʻaro, ʻua hinaʻaro hoʻi tātou ʻia nehenehe te Atua ʻia ʻiriti roa atu terā mau fifi, te Atua, tātā atu na ʻoe i terā mau fifi. I te mau taime, e au hoʻi tātou nā roto i terā mau fifi nō te haʻapūai atu ā, nō te faʻaitoito atu ā i tō tātou nei faʻaroʻo. Nō te mea, roto i teie nei oraraʻa, eʻita te ʻenemi e faʻaherehere ia tātou. ʻImi ʻōna i te mau rāveʻa ʻia hiʻa tātou, ʻia topa tātou. ʻUa hinaʻaro rā Ioane nā roto i terā mau parau tāna i vaiiho mai nā roto i te ʻohipa i orahia mai nā roto i te oraraʻa, i orahia mai ʻana, ʻua hinaʻaro nā roto i teie nei mau ʻīrava mā te haʻapāpū ē, te parau nō teie nei mau fifi, eʻita tātou e nehenehe e ʻape i te reira, nā roto hoʻi tātou. Te mea faufaʻa roa rā, nō te mea, e ʻere anaʻe tātou anaʻe tō roto i terā mau fifi, ʻua ʻāpiti atoʻa mai te Atua, ʻua ʻāpiti atoʻa mai te Vārua Maitaʻi nō te tautururaʻa hoʻi ia tātou, ʻia matara mai tātou i roto mai i teie nei mau fifi. E te tahi mau taime, ʻia matara anaʻe mai tātou i roto i terā mau fifi, nō te mea ʻua ʻite tātou i te rima o te Atua i te tororaʻa mai, te tautururaʻa mai ia tātou, e ʻua nehenehe te reira haʻapūai atu ā i tō tātou faʻaroʻo, nō te mea, ʻua ʻite tātou noa atu ā te teimaha, noa atu ā te hohonuraʻa o te mau fifi e fārereihia nei, tei pihaʻi iho anaʻe tātou i te Atua, e manuia hoʻi tātou i te mau taime atoʻa. Tē faʻaroʻo maitaʻi ra tātou. Te mau taime atoʻa mai te peu tei pihaʻi iho te Atua ia tātou, e matara noa hoʻi tātou i roto i terā mau fifi. Roto i te faʻanahoraʻa tō teie nei ao, ʻia fifi anaʻe tātou ē, e nehenehe paha te tahi mau taime matara riʻi. Tē nā ʻō ra rā, i pihaʻi iho te Atua, e faʻaora mai te Atua ia tātou i te mau taime atoʻa, ʻia piʻi hua tātou, ʻia tiʻaoro tātou i te Atua, e tauturu mai hoʻi te Atua ia tātou, ʻia matara mai tātou, nō te mea te hinaʻaro o te Atua, ʻaita ʻōna hinaʻaro ʻia peʻapeʻa noa tātou, ʻia fifi noa tātou, ʻia fifi anaʻe rā, tē nā ʻō ra e tiʻa roa iāna ʻia haere mai, ʻia toro mai tōna rima here aroha ia tātou, ʻia matara mai tātou, e ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamaitaʻi i te Atua nō te reira mau faʻanahoraʻa. Terā paʻi te mau pāhonoraʻa e nehenehe e hōroʻa, māuruuru maitaʻi. Māuruuru nō te mau manaʻo nei, e faʻaitoito atoʻa ra ia tātou e ʻeiaha e tītau noa, e manaʻo, e manino noa te haereʻa i roto i teie nei ao, tē vai ra te mau taime mātāʻare, pupuhi mai te mataʻi, ʻia fārerei atu te reira ra, e tuʻu te Atua nā mua roa, e nāna e tātara mai. Nō reira, e te tahi manaʻo atoʻa, tā e hinaʻaro e ui tātou, i ʻōmua paʻi i te haʻapiʻiraʻa nei, e aha te mau manaʻo rahi tā Ioane, i roto i tāna pāpaʻiraʻa i te ʻApotarupo, mau manaʻo pūai, e nehenehe ʻia hōroʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou pāpūraʻa i roto i te Atua. E parau ra, te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua, e te parau hoʻi nō te Atua mau ʻoia, tē vai ra tāna haʻavāraʻa, tē vai ra ānei te tahi mau manaʻo rahi, tā tātou e ʻōmua teie nei, ʻeita tātou e tātara huʻahuʻa roa, e roto paʻi i teie mau pāpaʻiraʻa tā Ioane e hōroʻa mai roto i te ʻApotarupo. Te ʻorometua Freddy, manaʻo ānei tō ʻoe? Reira ia tōʻu manaʻo i te niʻa i te Ioane pene 14, ʻīrava 1, e tae roa mai i te ʻīrava 4, i te ʻīrava 3 paha, tē nā ʻō ra, te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra hoʻi ia, ʻeiaha e horuhoru, ʻāʻau, e faʻaroʻo i te Atua, e parau ra nō te faʻaroʻo, nō te tiʻaturiraʻa, ʻia vai pāutuutu noa te reira i roto i te Atua Metua, i roto ia Ietu, i roto i te Vārua Maitaʻi. E te parau ra Ietu, tē haere ʻōna, e faʻaineine i te tahi vāhi, e ʻua oti anaʻe i te faʻaineinehia e ana taua vāhi nō tātou i roto i te fare o tōna Metua i te ao ra, e hoʻi mai ʻōna, e tiʻi mai ia tātou, ā? Nō te haʻapārahi roa ia tātou i roto i terā vāhi, tāna roa e haere. ʻAita ʻōna e hōroʻa i te reira tāpura ʻohipa i roto i te rima o te mau merahi, nā te mau merahi e faʻaineine i te reira vāhi, nāna roa iho, ʻia nehenehe tāna mau tamariʻi ʻia pārahi roa i roto i terā vāhi, tāna roa iho, tā Ietu e faʻaineine mai ra nō tātou. E te manaʻo, ʻia taiʻo anaʻe paʻi tātou i roto i te ʻApotarupo, pene 1, i roto i te ʻīrava 4, tē faʻaʻitehia te parau nō Ietu, tei aroha mai tātou, hōroʻa iāna e hiʻo, e ʻia tae anaʻe i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, e ʻite paʻi te mau mata atoʻa iāna, e hoʻi mai ʻōna. Mai te peu e ʻaita Ietu e hoʻi mai, fātata ia, ʻaita hōʻē faufaʻa, ʻaita paʻi hōʻē faufaʻa e tō tātou tautoʻoraʻa i roto i, fātata ia hōʻē ā ia huru e terā e faʻaʻitehia ra i roto i Torinetia 1 pene 15. Mai te peu paʻi ʻaita Ietu i tiʻa faʻahou mai, ʻaita e haʻapāpūraʻa nō tātou atoʻa e tiʻa faʻahou mai, hōʻē ā, mai te peu ʻaita Ietu e hoʻi mai ra, e aha paʻi ia te faufaʻa nō teie noa ia oraraʻa nei tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻua oti atu ē, ʻua pohe anaʻe ra, ʻua mea ia, ʻua nāhea parau, ʻaramoi nei ia te mau mea atoʻa, māuruuru rā i te Atua, nō te mea i roto i tā te Atua faʻanahoraʻa, Ietu e haere mai, Ietu i haere mai, e ʻo Ietu e hoʻi faʻahou mai, e ʻia hoʻi mai Ietu, nō te haʻapārahi roa ia tātou, iōna ana, e te parau nō te hara ra, hapatoto paha terā parau ra, e ʻite ʻōna e fā faʻahou mai nō te piti o te taime, mea ʻore, ʻore roa. Nō reira, māuruuru ia Ietu, nō te mea, te ʻīrava hopeʻa roa paʻi i roto i te ʻApotarupo pene 20, pene 22, te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra, e hoʻi faʻahou mai ia Ietu, e te hinaʻaro mau o te ʻĒtārētia, tē nā ʻō ra, ʻāmene, ʻia hoʻi mai hoʻi paʻi te Atua. ʻAhiri ʻaita te Atua mai Ietu, faufaʻa ʻore ia. Māuruuru rā, e hoʻi mai hoʻi tō tātou Fatu. Māuruuru, māuruuru nō te manaʻo. E te ʻorometua Hiro, tē vai atoʻa nei rā tā ʻoe manaʻo e hōroʻa i niʻa i teie tuhaʻa nei? ʻOia mau, roto i teie nei haʻapiʻiraʻa nō teie nei mahana, te parau nō te haʻamoriraʻa o te Atua Poiete, te vāhi faʻahiahia o tāʻu e uiui noa roto i te mau fenua atoʻa o tāʻu i fānaʻo i te haere, i haere mātaʻitaʻi. E hōʻē atoʻa manaʻo roto hoʻi i teie nei pupu taʻata, te mau taʻata Tahiti, te mau taʻata Tahiti, hou teie nei ʻevaneria, teie nei ʻevaneria, e te taeraʻa mai roto i te mau taʻamotu nei Pōrīnetia Farāni nei, te mea faʻahiahia ia, e haʻamanaʻohia, tē vai ra paʻi te parau nō te haʻamoriraʻa i te hōʻē Atua. Roto i te ʻāʻau o te taʻata, e aha tā te reira e faʻaʻite mai ra ia tātou. Te mau nūnaʻa atoʻa, haere tātou i te mau fenua ātea, te mau fenua piha mai ia tātou. Tē vai ra terā faʻanahoraʻa, haʻamoriraʻa i te mana pūai aʻe. Nō te aha teie nei faʻanahoraʻa, te mea tō te Atua poieteraʻa i te taʻata nei, ʻua tuʻu ʻōna te reira roto i te ʻāʻauraʻa, ʻoia hoʻi te parau nō te haʻamoriraʻa ia terā Atua poiete. Te vāhi fifi ra roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻua faʻahuru ʻē, ʻua faʻahuru ʻē roa te ʻenemi i teie nei faʻanahoraʻa. ʻAita te ʻenemi hinaʻaro ʻia haʻamori faʻahou ā tātou i te Atua poiete, ʻia haʻamori rā te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻo tā te taʻata iho, ʻo tā te taʻata i hāmani, E tē nā ʻō ra ʻo Tātane e haʻamori atoʻa tātou i teie nei mau faʻanahoraʻa. Teie nei haʻapiʻiraʻa nō teie nei poʻipoʻi, ʻua faʻahaʻamanaʻo mai, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou, hōʻē anaʻe Atua ʻo tē haʻamorihia, terā ia Atua ʻo tei poiete mai. ʻEiaha terā Atua ʻo tā te Atua, ʻo tā te taʻata i hāmani, ʻeiaha terā Atua ʻo tā Tātane i hāmani, ʻeiaha ʻo Tātane iho, nō te mea, e mea rahi noa teie ʻo tei poietehia e te Atua. Roto i tō tātou nei oraraʻa, te reira atoʻa, e tē nā ʻō ra paʻi, e aha paʻi te faufaʻaraʻa, roto i te parau nō te haʻamoriraʻa. Nō te mea hoʻi e faʻanahoraʻa te reira o tā te Atua i tuʻu i roto i tō tātou nei parau nō te haʻamoriraʻa, terā e tōna auraʻa, ʻaita anaʻe tātou e haʻamori nei i te Atua i poiete, tē vai ra hōʻē ʻohipa tē ʻerehia ra e tātou. Terā tōna auraʻa, e au ia tātou mai te peu hinaʻaro tātou ʻia maitaʻi roa ai tātou roto i terā tiʻaraʻa taʻata o tei poietehia mai te Atua poiete, e au ia tātou ʻia faʻanaho atoʻa i terā mau faʻanahoraʻa nō te faʻaʻoaʻoaraʻa ia tātou i te parau nō te poiete, nō te haʻamoriraʻa i te Atua, e faʻatupu te reira i te tahi ʻoaʻoa taʻa ʻē ia tātou. I reira paʻi tātou e manaʻo, i reira tātou e parau ē, tē vai ra terā mea tē ʻerehia ra, e ʻia ora tātou i te mea i ʻōpuahia nā te Atua nō te haʻamoriraʻa iāna, i reira tātou e maitaʻi roa ai roto i tōna taʻatoʻaraʻa, nō te mea, ʻua pāhonohia te mea e vai e ʻerehia ra i roto ia tātou. Tē haʻamanaʻo ra tātou, hou te ʻevaneria tae ra mai, tē haʻamori nei tā Tahiti, ia Taʻaroa mā, ia Maui mā, te mau atua atoʻa e vai nei, nō te mea tē vai ra terā hiaʻai te taʻata, haʻamoriraʻa i te Atua. Haere tātou i te mau fenua ʻē, tē vai ra terā faʻanahoraʻa. Teie nei, e teie nei mahana, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia faʻahoʻi noa mai ia tātou ē, parau mau, tē vai ra terā hiaʻai tō tātou i haʻamori. Haʻamori rā tātou i te Atua parau mau ia tātou. Te reira nō te mea, e au tātou ʻia faʻahaʻamanaʻohia mai, ʻeiaha e haʻamoʻehia. Parau nō te haʻamoriraʻa, tē vai ra i roto ia tātou, haʻamori rā te Atua parau mau e ai tātou. Terā paʻi te mau manaʻo, māuruuru maitaʻi. Māuruuru te ʻorometua, e hinaʻaro te mahuti mai ra, te mahuti faʻahou mai ra paʻi ia te ʻīrava i roto i te ʻApotarupo, pene 14 i te ʻīrava 7, te parau paʻi tā tātou e hiʻo i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, i te parauraʻa ē, ʻApotarupo pene 14 i te ʻīrava 7, i te piʻihuaraʻa i te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua e faʻahanahana atu iāna. ʻUa tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ʻoutou iāna i te hāmani i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. E nō reira, mai te mea ra, ʻaita atu ia mana hau atu i teie, tē poroʻi mai ia tātou ʻia haʻamanaʻohia ʻoia. E ʻua māʻiti paʻi ia te Atua i teie tāvini, teie taeaʻe, teie pipi hoʻi ʻo Ioane, i roto atoʻa i te mau taime ʻati rahi, ʻua mau pāpū teie mau tāvini i te parau a Ietu. Nō reira, tē vai ra ānei ia te tahi mau manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou, te ʻorometua Freddy, nō te mea tau miniti riʻi noa tā tātou e toe nei, hou ʻōpani ai te faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi. Hōroʻahia ra e te ʻorometua Hiro, ʻoia hoʻi te taʻata i te fānauraʻahia mai, noa atu ā ʻaita ʻōna i ʻite atu ra ʻo vai te Atua, tē vai ra rā terā parau i roto iāna, nō te haʻamoriraʻa i te hōʻē, i te hōʻē, tāna e piʻi nei te Atua, ʻaore rā te Atua tāna e tiʻaturi ra, e te tuʻuraʻa paʻi tōna tiʻaturiraʻa i roto i te hōʻē mea, pūai aʻe iāna, e tāna e manaʻo ra, e tauturu iāna, e haʻapūraʻa nōna i te mau taime atoʻa ʻōna e fifi ai. Nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe tātou, i roto hoʻi i te parau nō te poieteraʻa, ʻua hāmani mai te Atua ia tātou, ʻia ʻai tōna huru e tōna hōhoʻa, e te Atua i te hāmaniraʻa mai ia tātou, nō te hāmani mai ia tātou i roto i terā huru ē, nō te ʻati atu tātou iāna, nō te oraraʻa ʻoaʻoa o te taʻata, ʻua horo mai ra ʻōna i te tiʻamā, tā te Atua ʻia fā, ʻia ʻati atu paʻi tātou iāna, ʻua hāmani mai ʻōna ia tātou, nōna, e nō tātou, nō te faʻaʻite iāna, e faʻaʻite i tōna parau i mua i tō te ao atoʻa. E te reira, nō te faʻaea ʻāmuiraʻa atu tātou iāna, i te ʻiteraʻa atu i roto iāna te ora mure ʻore. Nō reira ia, te mau taʻata atoʻa e fānauhia, mai te reira e parauhia ra ē, tē vai ra te reira tiʻaturiraʻa, nō te mea, mai te reira te Atua i te hāmaniraʻa mai ia tātou, nō te ʻati atu iāna, i roto i te Tohereta i te pene 1, pene 3, e te ʻīrava 11, te parau ra, nō te mea, ʻua tuʻu paʻi te Atua i roto i te taʻata i terā manaʻo, i terā ʻite nō te tau mure ʻore, nō te mea mure ʻore. Nō reira te taʻata e haʻamori ai, nō te mea tē hinaʻaro ra ʻōna i terā parau nō te ʻoaʻoa mure ʻore. E te mea rā, e au ʻia faʻataʻahia maitaʻihia i teie taime, ʻia ʻite ia te taʻata ē te reira mea mure ʻore, ʻo te Atua ia, e ʻia haʻamori anaʻe atu, e haʻamori i te Atua, te hea Atua, ʻeiaha terā merahi e manaʻo ra ʻōna te Atua, terā rā Atua, nāna i hāmani mai te raʻi, e te fenua, e te mau pape pihaʻa, e te mau mea atoʻa. Faʻatatari paʻi mai ia Pauro atoʻa nā mua aʻe, ʻo Tauro noa ia, tē hāmani noa ra ʻōna, i muri iho ra i tōna ʻiteraʻa atu ia Ietu, fārereiraʻa atu ia Ietu, ʻo Ietu te ʻēʻa, ʻo Ietu te pāhonoraʻa, ʻo Ietu te rāveʻa nō te arataʻi i roto i te ʻāfaro maitaʻiraʻa, i reira te ʻāfaro maitaʻiraʻa tāna haʻamoriraʻa, e haʻamori i terā Atua, nāna i poiete te mea, hōʻē tātou atoʻa i teie mahana, hōʻē te taʻata atoʻa, teie ia mau parau tohu, mau parau poro e faʻataehia ra, ʻia faʻahoʻi mai te taʻata iāna i roto i terā Atua, nāna i poiete, terā ora, faʻahanahana atu i te Atua, e mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, e haʻamori iāna, ʻo vai ʻōna, terā Atua nāna i hāmani mai te raʻi e te fenua, e te mau mea atoʻa. Tāpeʻa noa tātou i teie mahana, e piti pupu taʻata, e piti atoʻa haʻamoriraʻa, e ani tātou i te Atua i tauturu ia tātou ʻia faʻaʻite mai te mea mau, te ʻāfaroraʻa. Te ʻāfaroraʻa, tā Ietu ia i rave, e tā Ietu i rave, e tae roa atu ra i te taime nā ʻō ai ʻōna e ʻua oti, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou, ʻua oti tā Ietu faʻanahoraʻa, ʻia au i tā te Atua ture, tā te Atua i tuʻu mai i roto i tōna ʻāpū rima, nō te haʻapāpūraʻa ē, te ture nā te Atua, te arataʻi i tō tātou oraraʻa, nō te mea, ʻo te huru mau te reira o te Atua, e Atua aroha noa, e Atua hāmani maitaʻi noa, e Atua parau-tiʻa, e rave ia tātou i te mea parau-tiʻa i mua i tōna aro, i roto ia tātou iāna. Māuruuru te ʻorometua Freddy, e i te mea hoʻi ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻa o te taime i faʻataʻahia mai nō tātou, nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure faʻaotiraʻa i te tuhaʻa nei. Nā reira, pure tātou. ʻOia mau, ʻApā, ʻo ʻoe tō mātou Atua, e tō mātou Metua, e tō ʻoe hinaʻaro ʻia maitaʻi roa mātou, tā ʻoe mau tamariʻi, i roto i tā ʻoe ʻōpuaraʻa, i roto i tā ʻoe faʻanahoraʻa, nō tō mātou oraraʻa i niʻa i te fenua nei. Māuruuru ā, nō Ietu tā ʻoe i hōroʻa mai, nō te mea ʻia faʻaue mātou ʻia rave i te hōʻē ʻohipa, e hōroʻa atoʻa mai ʻoe i te rāveʻa, te ʻēʻa nō te arataʻiraʻa ia mātou i roto i te tupu maitaʻiraʻa o te reira tāpura ʻohipa tā ʻoe i tuʻu mai i roto ia mātou nei, e taua ʻēʻa ra ʻo Ietu ia. E ʻo Ietu ʻo tei haʻapāpū mai nā roto i tōna oraraʻa taʻatoʻa, mau terā te tiʻaturiraʻa atu ia ʻoe, nā tō ʻoe Vārua e arataʻi ia mātou, mai tā tō ʻoe Vārua i arataʻi ia Ietu i roto i te taʻatoʻaraʻa o tōna oraraʻa. Nō reira, tauturu ʻoe ia mātou, e tō mātou Atua, ʻia ʻore mātou ʻia peʻe i tō mātou iho hinaʻaro, ʻia tūtonu rā mātou i roto i tā ʻoe parau, ʻia vaiiho i te Vārua Maitaʻi, haʻamāramarama maitaʻi ia mātou, ʻia rave mātou ʻia au i tō ʻoe hinaʻaro i roto i te pāpū e te ʻāfaro maitaʻiraʻa, ʻia au i tō ʻoe here, tō ʻoe aroha, e tō ʻoe hinaʻaro, ʻia ora mātou. Nō reira, ʻia tupu tō ʻoe hinaʻaro e tō mātou Atua, e ʻia tupu hope roa. Haʻamaitaʻi ia mātou pāʻatoʻa, rātou tei faʻaroʻo mai, e mātou i ʻō nei, e te taʻatoʻaraʻa, ʻia hōʻē ia i roto i tā ʻoe haʻamaitaʻiraʻa, nō te mea tō ʻoe ia hinaʻaro, ʻia maitaʻi te taʻatoʻaraʻa. Tā mātou ia pure faʻatae atu nei, māuruuru ā i te fāriʻiraʻa mai, faʻataʻa ʻē ā ʻoe i tā mātou mau hapa atoʻa, e pure atu nei ia mātou, nā roto i te iʻoa maitaʻi roa o tō Tamaiti here ʻo Ietu, tō mātou Faʻaora hōʻē roa ra, e hoʻi vave mai nei. ʻĀmene.